Allora adesso voglio provare quest'olio qua che ti fa diventare luminosa Bellissimo Deve essere un olio specializzato che quando che poi lo metti E ti illuminisce praticamente Che puzza Bello però guarda tutto spiccoso bellissimo E adesso lo provo Non esce È uscita Madonna guarda Adesso non lo so come devo fare me lo spalmo qua vedi E beh Sono illuminata adesso tu mi vedi luminosa Pronto non ti sento Sa di origano Bah tu mi vedi luminosa io mi vedo solo pelosa Bellissimo Bellissimo Buongiorno No No No